Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini abangke non abangke second episode lo, lasi kadokave ta, jongsi first episode abang nangdangte dak athak I button nangji, lasi kadokave ta la I button nangberta kachok, lasi first episode abangke nangtum aphan nangpaklang lo, Samelangso waterfalls along. Lasi non abangke second episode abangke dak ho. Nangtum kadokave ta vanglong tahai po adim abangke, ladak ho. Yo. Dung dung ja. Hala jat he. Cartoon api artip, halahai dopik ho pi arpo. Lahai langthai ne, kadokave ta. Lasi ladak abangke malomso mane hadak pen vangdet pen, ladak ta dam mang pu chingvaisi, malomso dak abangke, chihek pen video nangtum aphan nangvanpilo. Lasi hala pamu first episode along nangtum aphan than pachinidet pusi neli vang nangkok ladak abangke. Vangvelo pu-an lo, sitame hadak thandet amatsi neli nangpali nangkoklo adim abangke. Lasi dak helo ho, non ne adim si dolo. Adim abangke lang si mepikji, hadak hedi. Tame, avidar abang me-odet amatsi hedi, arve ta jang mat, ingsamjir nang nang mat chingludet, nelitum na. Nelitum abang party atum anhu dak si dolap lo. Lasi hala ajat ke-ar pon nangpulang pote, non ke keprai si ong lo tame asap sap pulang mesen san do. Lasi hala son hala ke. Nangpaklang pote. Lahai helo jo, ajat ke-ar po jo. Mana dovik ke-ar po. Jo. Lasi jangbom non lapu na do jo, jahak ke keprai si ong lahai ke. Lahai keprai lap lo. Mana do jo. Hu dak ke-ar do, lapen hu dak ke mam nung pin chek, hu dak ke-ar do, hu laso adim he. Halaso adim along ke-ar do, lapen hu arlong an hedi. Jo, noi tip ron van po. Jo. Lake ugi jo. Lake tom, tom ta do. Lapen pu jo. Nelitum abang party atum an ke dak hedi kap lo. Guys, non abangke dak dung dung ja along hedi lo jo. Dung dung ja pu adim along jo. Langkung along si do jo, dak along si do jo. Langroi, langmepik an lapen nelitum abang party atum aphu dolap lo jo. Jo, lasi nanglang bom nang kadokave ta. Lasi dak along si do jo nelitum. Kacharting dir de tip ran paklang po. Jo. Langmepik an adim he. Lang chingmepik. Lasi pu aber an nangpaklang po jo nangtum aphan jo. Pu an ta jo. Jo. Lake pu athak nangthu lo jo. Non abangke jo dak super as kilong si do jo dak. Ugi atum kat kedo adim along si neli ta ingni dun tan lo jo. Lahai ke de ugi atum na dak hedi dolap lo jo. Oh, dak ugi. Jo de jo, lang pameka non, dak si dolo jo, dak ingni tan lo jo, dak. Charchung tan lo jo. Lasi asin abangke langthui non, lasi non ako kedamji a-vlogs dolang asapso hedi kedamji asin, non hadak dolong kateroi. Pu laso dolong kateroi, nanglang non kadokave ta ne non teroi po. Kere meme an, ingding langvek ma hedi. Athengpi abang aban hoi do ma hedi. Jo. Lasi dak hedi dolo jo, ugi atum kedo adim along si. To langbom tha kadokave ta. Ugi an ako koche. Ha lake. Ugi. Hu lo pu adar si kedo abangke. Jack bhai, Jack. Hu abang ugi lo. Hu abangke sapu lo. Hu abangke sapu lo. Amen pi dan abang sapu lo. Lasi amen abangke dak kimi alo dak pu. Ana cockroach no abang asong. Langmepik an jo. Dak kan. Ya dak hedi dolo.